Kebinasaan lidah, kebinasaan disebabkan salah menggunakan lisan yang selanjutnya, yaitu yang kelima, kebinasaan yang kelima, yaitu berkelahi dan berbantah-bantah, dan yaitu dicela oleh syariat dan lagi hukumnya haram. Mupaki ngon babah, berbantah-bantah, saling menyalahkan antara si A dan si B melalui lisan. Nyang inoe peusalah keudeh, nyang ideh peusalah keudeh. Nyan huköm jih hareuem. Jak meuraya-raya su hana meusidroe ureuëng pih nyang tem meungalah. Mandum peureulée untuk peumbenaran droe. Walaupun kadang ata nyan nyoe beutôi, ada kala pih salah. Geularang dalam syariat kon masalah beutôi ngon salah. Peue cit gara-gara saling menyalahkan, saling bantah-membantah melalui lisan nyang hana teujaga karena hana teukontrol. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wa hiya aidan madhmumatun, wa hiya an tukhasama insana litastaufa minhu haqqan au malan," yaitu dicela oleh syariat, termasuk dalam nyang hana geugalak dalam agama, bahwa engkau berkelahi akan manusia dengan lidahmu, kon mupaki ngon jaroe, tapi mupaki ngon babah. Nah, tiga-tiga tu lidah. Pakon keujadian roh meubantah-bantah dan juga tameuraya-raya babah? Karena engkau menuntut daripadanya orang lain untuk menyempurnakan akan hakmu. Tajak tanyoe taya, tajak ureuëng ngon bahasa, takheun barang-barang kapeue, tatunyok-tunyok jih nyan dengan suara nyang, putra nyan dengan suara membentak. Pakon tajak deuet gob, tajak kheun barang-barang kapeue? Karena talakée hak tanyoe. Nah, memang na hak tanyoe bak jih, teutapi kon meunan cara. Nah, geuyue peugah beugét-gét. Nah, meunyoe teukeudi han ék tasaba lé tanyoe, geuyue jak ureuëng laén. Ka lheueh tayue jak, ka lheueh tapeugah sigoe dua, han item patéh, hana payah tameupaké cit. Kadang ju bak keuputosan Allah. Reuncana geutanyoe barô meuteuntée meunyoe teukeudi na geubri keuputosan lé Allah. Tapi tanyoe berharap berlebihan tanpa menghadirkan dalam keyakinan ada di belakang hajat geutanyoe na keuputosan Allah nyang beurlaku di ateueh udeb tanyoe, nyan sama dengan jeulaih qada dan qadar Allah nyang taakui lé geutanyoe. Ka ijok na hak tanyoe bak jih, ka lheueh tapeugah gét-gét. Ijok, alhamdulillah, meunyoe hana ijok, tapulang bak Allah. Ha, musibah watée nyan, talakée mantong bak Allah Taala, beuneutem tuka laén, beuneutem bri laén keupada geutanyoe nyang leubeh jroh daripada ata nyang kana bak geutanyoe, beurokon mantong ka lheueh bak jaroe jih. Ha, adak pih na hak tanyoe inan, teutab tanyoe han geubri meupaké. Ha, kareuna le peue laén mantong nyang geuneuk jok lé Allah Taala keu geutanyoe. Nah, ka abéh jatah ata nyan bak geutanyoe, nan ju taingat. Kon pembiaran untuk tapeudong sagob. Na ureuëng meunoe, alah, hai pulang, hai pulang, hai pulang, na droe ngon Tuhan, nyan salah. Tanyoe tatuntut hana, tetapi tapeumeu'ah lé han. Nyan han jeuet meunan. Ha, karena meunyoe teukeudi ka hana talakée lé, beutatem peumeu'ah. Tajak peudong sagob tanpa ada keumaafan, nyan salah geutanyoe deungon Allah, karena tagunci keubebasan ureuëng laén, ngon karena na hak tanyoe inan, baik hak nyan dunia ataupun hak nyan uroe akhirat. Jeuet cit lagée nyan. Masalah ék tapeubuet ngon han ék tapeubuet nyang huköm droe meunan. Masalah tanyoe han ék tajalani lagée nyang neupeurintahkan, nyang jelas aturan syariat han jeuet taubah ngon gara-gara geutanyoe hana mampu taamalkan lagée keuputusan agama. Kon agama nyang salah, tanyoe beurmasalah. Nah, meumasalah até teuh, meumasalah cara taseumiké. Man pakon ék salah tanyoe, padahai tanyoe beurada pada pihak nyang beutôi, jih nyang salah. Ureuëng nyan nyang salah han item jok hak tanyoe. Indang-indang salah tanyoe, salah tanyoe han tatem ridha di ateueh qada dan qadar Allah Taala. Ha, tanyoe han tatem lepaskan hak tanyoe nyang ka icok lé ureuëng laén, padahai icok nyan juga roh dalam takdir Allah. Mana ureuëng peugah nyan lagée nyan cara ka mudeb ka mangat that jih. Tanyoe hék tahareukat teuh ka icok keu jih. Mangat that jih meunan. Pane na mangat ureuëng nyan lagée nyan. Geutanyoe ka na mangat cit. Cuma kadang-kadang mangat geutanyoe hana deuh inoe lam donya, mangat geutanyoe deuh teungoh bak uroe kiamat. Ha, kan ka lheueh tabeuet lé geutanyoe. Ha, ka lheueh geupeugah. Ha, di saat Allah Taala geuneuk bri keubaikan keupada geutanyoe nyang hana teujalok geutanyoe, geubri cobaan. Geubri sakét, geubri susah, geubri gundah. Tasaba. Allah Taala geuneuk peuamphon desya geutanyoe. Keu masalah ureuëng ka icok ata geutanyoe, geutanyoe ka harôh tapeumeu'ah. Mungkin gadôh hareuta teuh. Adakala gadôh hak geutanyoe nyang na inoe lam donya. Teutapi Allah Taala kan adil. Na nyang ladôm geugantoe laén lé Allah Taala nyang leubeh gét daripada nyan dalam donya, adakala memang Allah Taala geuneuk tuka ata nyan keu geutanyoe kon uroe nyoe, keu uroe kiamat singoh, lheueh maté teuh singoh. Ha, icok ata geutanyoe lé gob lé ôh. Ka lheueh tapeugah tiga dua, han geubri meupiké, han ibi lé ka keu icok ju keu jih. Sabab nyang cok pih kon ma'oh, manusia, hamba Allah nyang cok. Meujin cok pih, geuyue jok laju keudeh. Hana geujak bi kheun bak geutanyoe, jén-jén jok, jén budok han ka bi pukoh ôh. Ha, kana doa jameun nyan. Ha, doa ureuëng awai teugadôh, nyang teugadôh barang kapue gaya na ka geujak wét-wét lampôh soh geubaca jén-jén jok. Ha. Meuicok lé jén pih geuyue ikhlaskan. Sabab jén nyan makhluk Allah Taala, kadang tika icok ipinjam lé ai. Ha. Cuman lé geutanyoe manusia nyang ridha dengan keputusan Allah, bagusnya meridai. Ha, ka icok, ka lheueh tapeugah, "Hai lôn bèk kacok sabe-sabe, bèk ka lheueh kacok siat ka pulang. Ilôn pih peureulèe ata nyang hana laén." Itô lé ureueng nyan hana kuabi peue teuma, hana seunang ka lapor polisi. Ka meunan-meunan, ka iem ju keudeh. Berarti tapeugah bak Allah Taala mantong, "Ya Allah Tuhanku, nyan ata lôn. Meunyoe nyoe ata lôn, neupulang bak thot." Ha. Meunyoe memang ata nyan hana lé kon keu lôn, ya Allah, pulang bak Droeneuh. Bèk tapulang keu jih, "Ya Allah Tuhanku, nyan han ibi lé nyang ka icok keu jih." Ha, na droe ngon Droeneuh singoh uroe kiamat. Nyan brôk akai deh. Ha, nyang ka tabeuet brôk na akai. Masalah tapeugah tanyoe hana na brôk salah jih. Ha, nyan hak tanyoe lah. Ha, tapeugah, ubé tapeugah, ya agama ka meunan. Taci bayangkan lé geutanyoe, meunyoe lagèe nyoe udép dalam keuhidupan tanyoe masyarakat. Hana peureulèe kantô polisi. Hana peureulèe keu saksi, hana peureulèe keupada hakim. Kareuna mandum ureueng gèt-gèt akhlak. Man ék mungken lagèe nyan mandum? Han, makanya dalam Kehidupan geutanyoe na huköm syariat nyang beurlaku. Ha, ka lheueh geutuléh dalam kitab. Cuman bék roh geutanyoe ureuëng hana patéh keuputosan nyang ka lheueh na dalam syariat, nyan sagai nyang keuneuk peugah. Ha, memang dalam dunia nyoe na masalah khusumah, na jinayah nyang peureulée keupada mahkamah. Nyan mahkamah nyan pih kan geujak bri keuputosan huköm nyang seuleusai, nyang bisa seuleusai donya dan akhirat. Na cit ureuëng trok bak meja huköm, ka trok bak hakim, ka geubri keuputosan. Kadang-kadang payah geutueng sumpah cit, payah geulakée saksi cit. Na ureuëng óh watée sagoe jih meusumpah, sagoe jih meusumpah. Nyan pakriban cara, uroe jih geutem meusumpah, uroe nyoe geutem meusumpah. Nyan maka ata nyan ditawakufkan. Hana keuputosan nyoe lam donya nyoe, preh mantong huköm Allah Taala. Ha, nyan ban óh watée lé geutanyoe ka meuri taturi. Ha, ka meuri taturi, taturi bacut-bacut kiban keuteuntuan syariat. Sabab tujuan agama untuk geupeuaman suasana. Man pakon di ureuëng geumeudawa, pakon ureuëng geumeubeuke, kareuna han geutueng agama. Nyan kon salah agama, salah droe geutanyoe. Ha, meunan. Ha, sabab na hak bandum, na hak jiran. Geuyue meugaséh-gaséh sayang, geuyue meubela-bela. Ureuëng rumoh nyoe geujaga ureuëng rumoh jih, ureuëng rumoh jih geujaga ureuëng rumoh laén lom, ureuëng rumoh laén lom geujaga ureuëng rumoh laén lom. Hak jiran nyang 40 boh rumoh kiri kanan muka beulakang, nyan kan na dalam huköm agama. Meunyoe mandum geutem meujaga-jaga, geutem meugaséh-gaséh, geutem meubri-bri sayang lé ureuëng dalam donya nyoe, insya Allah Taala hana dawa-dawa. Teuntram that udeb ureuëng. Man peureulée keupada huköm agama, peureulée keupada huköm syariat, peureulée keupada aturan nyang na dalam keuteuntuan agama, supaya di saat na masalah nyang tak teuseuleusaikan deungon cara nyang na bak geutanyoe meunurot akal pikeran geutanyoe, nyan geuyue dong bak huköm Allah. Geuyue cok geunaréh huköm. Nah, ka. Kareuna pakon teuma lé geutanyoe, ataupun kon kareuna lé geutanyoe talakée hak teuh. Kon na hak tanyoe bak jih. Peue cit kareuna na hareuta geutanyoe bak jaroe jih. Talakée gét-gét han ibi, adak beu han ibi, adak beu jih beu mupake ipeutheun, tanyoe han geubri mupake. Ha, geuyue jaga lisan geutanyoe. Ha, sabab até tameudawa tamupake, ha, kon geutanyoe nyang reuloh, agama nyang hina. Ha, ya Allah Taala, seubeutôi jih kan jeuet peugah mah hana deuh tadeungoe. Kah barô sineuk cok aneuk nok kah. Ka kayak kheun keu jih barang-barang kapeue jih nyan kan hamba lôn peugah lé Allah Taala. Nyan bék u icok ata kah, saboh boh ku kah icok hana ilakée idin. Ikah dum kacu ata lôn nyan na kupeue idin. Kah neutadeungoe tanyoe nyan. Ha, toh nyang geukheun mengambil hak Allah Taala tanpa izin. Allah Taala neupeuizin ata nyang na dalam donya nyoe sebagai bentuk rahmat dan nikmat Allah Taala kepada hamba nyang na lam donya, kalau hamba nyan na diibadat, kalau hamba nyan hana dipeubuet maksiat. Teutapi, meunyoe nikmat dan rahmat Allah Taala nyang ka geubri geukeubah lam donya nyoe tacok lé geutanyoe, teutapi tagunakan untuk berbuat maksiat, nyan han geupeuizin lé Allah. Ha, nyan ka lheueh juga tabeuet. Ha, nyang ka-ka u likot, meunyoe taulang bacut, karena ka berkenaan dengan masalah thot. Jameun baroe jih, watée ureuëng ijak bak Ibrahim bin Adham, ijak meungadu teuntang peumasalahan udeb gobnyan nyang siang malam seulalu dalam keumaksiatan. Gobnyan han geutreun droe geuh bak buet maksiet. Keumaksiet nyan hana galak geuh lé. Ka bosan gobnyan deungon buet maksiet, tapi hana geuteupat piôh. Sabe-sabe rhot dalam salah. Bak saboh uroe geujak bak Ibrahim bin Adham geujak peugah nyang bahwa gobnyan le that salah, reuncana geuneuk taubat. Neutanyong lé Ibrahim bin Adham, "Ka beutôi droeneuh neuk taubat?" "Beutôi." "Ék siap neujalani segala syarat dan aturan?" "Siap." "Ha, teutapi ka lheueh lôn cuba padum-padum goe, hai gurée meutuwah, supaya lôn bék rhot di dalam maksiat, ujong-ujong jih rhot di dalam maksiat. Ha, watée na godaan lôn hai lôn peutheun droe. Ha, ka lheueh lôn peugét meunoe, lôn peugét meudéh. Teutapi óh watée dudoe, rhot lom dalam buet nyang salah, kiban lôn peugét lôn nyan. Kiban cara lôn peulaku, kiban cara lôn peugét, bék sampai lôn meuriwang lom bak buet salah thot. Neujayang lé Ibrahim bin Adham. Hai, meunoe mantong. Salah beurangkaban salah, desya beurangkaban desya. Beutayakin, meunyoe beutôi tajak tariwang bak Allah Taala, Allah Taala geupeumeu'ah. Meunyoe beutôi tatobat, Allah Taala geuteurimong tobat. Cuman sigohlom tanyoe tatamong dalam tobat, pastikan droe ilée nyang bahwa beutôi taneuk tobat. Walaupun tanpa tasengaja lé geutanyoe, ataupun roh meusengaja kareuna han ék tatheun nafsu nyang na dalam dada teuh, dalam jiwa tanyoe, roh tariwang lom. Teutapi nyang peureulée tayakin lé Allah Taala geupeumeu'ah. Nyan saboh. Nyang keudua, beutayakin nyang bahwa desya, apapun jeuneuh desya, Allah Taala hana geupeuizin peubuet. Buet salah teutap hana geupeuizin lé Allah, walaupun buet salah nyan ata nyang neucipta lé Allah. Kon neucipta keu neuyue peubuet, neucipta keu han geubi peubuet. Ha, ladôm ureuëng kana geutanyong, meunyoe tanyong han jeuet peubuet, keupeue sigap peugét lé Allah Taala. Ha, lagée bui meunajih, asée meunajih, meunyoe meunajih han jeuet tapajoh, keupeue sigap peugét lé Allah Taala. Geupeugét untuk keu tateupeue lé geutanyoe, tanyoe han jeuet. Na nyang jeuet, na nyang han jeuet. Nyang peujeuet ata nyan mandua teutap Allah. Kana lagée geutanyoe rumoh teuh, na aneuk teusaboh dua. Na a, na doi, na duen ni. Ha, na meulintée di tanyoe saboh, dua boh, lhée boh. Nyan mandum meulintée ka han saban bak geutanyoe. Ha, tanyoe na aneuk, dan na aneuk dara teuh meulhée boh. Mandum ka lheueh tapeukawén. Nyan lakoe jih nyan kan hana paih mandum ngon geutanyoe. Na ureuëng geupeugah, ka peugah bak lakoe kah, bék lagée lakoe jih. Óh lheueh geupeugah lom, geupeugah lom bak si jih, ka peugah bak lakoe kah, bék lagée lakoe jih. Mandua lakoe aneuk geutanyoe. Meunyoe memang ata nyan bék meunan, keupeue tateurimong jih meunan? Keupeue tatueng? Keupeue tajak preh jamé? Keupeue tajak peugét peulami? Keupeue pulan, keupeue puléh? Lé meulintée jih keu geutanyoe ma, lé meulintée jih keu geutanyoe juga ayah. Teutapi lé geutanyoe cara memberi nilai berbeda. Na dalam donya nyoe neupeugét lé Allah Taala kon keu geuyue peubuet, tapi ata nyan geutham. Na nyang dalam donya nyoe neupeuna lé Allah Taala bék takeubah, beutatem peubuet. Mandua ata tapeubuet, ata nyang geuyue untuk peubuet, dan ata nyang ka neucipta lé Allah Taala neupeugét ata nyan untuk neutham, beutayakin ata nyan mandua ata neupeugét lé Allah. Pakon saboh geuyue, saboh geupeubuet, pakon saboh geuyue, saboh geutham? Karena dalam udeb nyoe na udeb, karena dalam donya nyoe na udeb na maté, na jeuet na han, na mangat na sakét, na beutôi na salah. Meunan teuk uroe kiamat singoh na syeuruga na neuraka. Nyan geukheun syariat, keuteuntuan. Na meunoe na meudeh nyan keuteuntuan na. Watée Allah Taala ka neupeuna sipeue-peue dalam donya nyoe, nyan iktibar jeuet ngon han kon kheun tanyoe, tapi kheun atoran droe Allah. Maka lé ureuëng nyan dudoe geutanyong lé Ibrahim bin Adham, "Kiban mai droeneuh? Ilôn gurée reuncana keu lôn piôh bak buet maksiat. Teuma kiban cara ngat bék lé lôn peubuet buet maksiat?" Dudoe geutanyong lé Allah, lé Ibrahim bin Adham, "Hai, droeneuh taneuk peubuet maksiat, pat neutinggai? Neupeubuet maksiat nyang ka neupeubuet-peubuet nyan, nyang ka barokon nyan, pat neupeubuet maksiat? Lam donya, i luwa donya, i yup langét, ataupun pat neuduek?" "Hai, inoe lam donya nyoe lôn peubuet maksiat." Ha, teupeue donya nyoe deh. Donya Allah Taala, man ék cocok deh. Droeneuh duek lam bumoe Allah Taala, tapi neulawan Allah Taala, neupeubuet maksiat keu Allah, ék cocok? Na sadar droeneuh, na beutôi pikeran droeneuh? Lheueh geubi teumpat lé Allah Taala, tailanya lom ata nyang ka geupeuna lé Allah. Boh inoe meuteue geupeugah lé Ibrahim bin Adham keu cuntoh. Na ureuëng ijak u rumoh droeneuh, ka neubi teumpat. Neubi teumpat éh, neubi bu, neubi nyoe, neubi jéh. Ie jamé nyang droeneuh teurimong i rumoh droeneuh, óh watée duek inan i rumoh droeneuh, ipeubuet nyang hana neugalak lé droeneuh. Ha. Ka neujok kama-kama keu jih, ka lheueh neupeuleumah WC-WC, teutap itoh ék ateueh bantai. Na meunan? Ha, ék sakét até nyoe. Ha, lam sarong bantai itoh ék. Hai tamong lam WC. Nyan kiban neupeugah ureuëng jamé. Oh, meunyoe meunan ipeugah nyang lampah tatot sigong gasoe. Ha, beungéh nyoe. Na jamé jak u rumoh droeneuh, ka neubi khanduri, neubi bu-bu, tapi itoh iék lam pingan. Ha, inan lam pingan jih itoh iék hai jak saho. Ikeue droeneuh jih itoh lom. Itoh ék lam kanat bu, beungéh na. Beungéh, pakon beungéh? Hai kareuna lagée nyan akai. Boh ka. Nyan droe beungéh. Allah Taala neupeugah donya nyoe, nyoe dubnoe raya, dubnoe lagak, dumpeue na i dalam. Lheueh taduek dalam bumoe Allah Taala. Tapeubuet lé geutanyoe nyang hana galak Allah Taala, na beungéh keu Allah Taala. Beungéh. Mai droe nyang ka neupeubuet nyan na neuthée Allah Taala beungéh, meugeuklik. Ha. Hai nyoe teungku lagée droe peugah nyoe han kupeubuet lé, gohlom habéh peugah. Boh ka. Nyan droe até neunak peubuet maksiet. Ha, neujak keunoe, neujak keudeh, soe po neupaké. Ha, ngon peue neujak? Ngon gaki. Kadang-kadang ngon moto, kadang-kadang ngon honda. Ha. Droe mantong neurasakan deuk ngon grah. Mantong. Nyan óh watée neuneuk peubuet maksiet, ataupun watée droe teungoh neupeubuet maksiet. Na neupajoh makanan Allah Taala, meunyoe teukeudi hana neupajoh makanan, hana neujieb ie. Nyang na dalam donya nyoe nyan soe po ie, soe po makanan. Soe peugah nyan? Peue ata na keudroe, peue ata droeneuh, ataupun na po, soe po? Hai Allah Taala po. Jeuet droe bék neupajoh-pajoh bu, bék neupajoh makanan lé, bék neujieb ie lé. Han jeuet, kareuna deuk lôn, kareuna grah lôn. Di saat droeneuh neupeubuet maksiet, neulawan Allah, neulawan keuteuntuan Allah, neupajoh nikmat Allah, neujieb ie nyang geupeugét lé Allah. Meunyoe andai kata tapike beubeutôi, geubi bu lé Allah Taala keu geutanyoe, geubi raseuki keu geutanyoe putra nyang peureulée, peue nyang geulawan Allah Taala? Peue kon? Hai kon, geubi makanan untuk tapeubuet ibadat. Mai droe keupeue neupeubuet maksiet, raya aju-aju klik ureuëng nyan. Bék lé, bék lé neupeugah, teungku nyoe ka sadar, teungku nyoe ka gét akai, peue han kulawan lé, nyoe han kutem lé lôn lam buet maksiet. Jai that salah lôn. Ha, lôn geubi nikmat lé Allah Taala, lôn pakai nikmat nyan untuk lôn lawan Allah Taala. Nyoe han lé. Kalau habéh dua. Droeneuh neupeubuet maksiet dalam donya nyoe, nyang ka-ka neupeubuet maksiet. Dan uroe nyoe meunyoe neupeubuet maksiet lam jeuet, peubuet jeuet na buku. Tapi syarat watée droeneuh neupeubuet maksiet, bék lé neupajoh ata geupeugét lé Allah. Watée neupeubuet maksiet, bék lé neuduek dalam bumoe Allah Taala. Man ho kujak? Neujak bak lampôh droeneuh. Man pane na lampôh lôn nyang mandum ata Allah Taala? Oh, meunyoe ata Allah Taala mandum, bék neupeubuet lé. Allah Taala sabab ka lheueh geupeugah, soe nyang hana teurimong keuputusan Allah Taala, "Falyakhruj min tahta sama." Ka teubiet ju langét lôn geupeugah, bék kalawan lôn ubak ata lôn. Bék kalawan lôn lam lampôh lôn geupeugah lé Allah. "Falyakhruj min tahta sama," bék lé kaduek lam bumoe lôn, bék lé kaduek yup langét lôn. Kajak mita langét laén, katanyong bak ma keupat na langét ma keuh, nyang inan kaduek. Ha, bék lé kaduek lam bumoe lôn, katanyong bak ku keupat na bumoe ku keuh. Nyan bahasa gata, bahasa Aceh, bahasa awak Jeunieb, bahasa awak Lancang. Ha, bahasa awak Lancang Raya, ngamoe. Ha, sabab nyan tapeugah haba leumbut-leumbut that lagèe hom phom. Ha, nyang mangat lagèe nyan. Na bumoe laén ata ma keuh pèk-pèk, ka nyan bahasa Aceh kan. Ha, tantang ata ma keuh pèk-pèk, ka na bahasa nyan na. Ha, nyan ka abéh beungèh di beuti ureueng. Seubeutôi jih Allah Taala nyang geuneuk peugah bak geutanyoe meunan. Bèk kalawan lôn, kapakèk ata lôn kalawan lôn, pat kapeuduek pikeran teuh. Afala ta'qilun lam Quran, lagèe hana akai ka, lagèe hana utak ka. Ha, kaduek lam lampôh gob, kacok ata gob, kapeupungo-pungo droe. Ka meunan jih mita keudéh ureueng Aceh peugah bah. Nyang ngon bahasa Indonesia, kamu gila-gilakan diri. Ha, hai laén dah tamah beurah. Ha? Ha, tapeujawai-jawai droe, tapeumeh keu Allah Taala. Wal yatlub rabba siwa. Ka mita Tuhan laén nyang kon lôn. Mana Tuhan laén nyang sah jeuet keu Tuhan? Geutanyong lé Ibrahim bin Adham. Hai hana. Meunyoe hana Tuhan laén, nyang na tok Tuhan nyan, pakon nyan Tuhan sidroe nyan talawan lé geutanyoe? Padahai geutanyoe tapeureulée rahmat bak gobnyan, tapeureulée keuampunan bak gobnyan. Até maté teusingoh taduek dalam alam barzakh, meusidroe hana soe peungon geutanyoe disinan. Meunyoe hana geugaséh lé Allah, hana geusayang lé Allah Taala, bak soe taneulakée bantu di dalam liang lahat nyan? He, nyan Ibrahim bin Adham geupeugah aju, geumpet-pet aju, lé ureuëng jih han geudoh meudeungoe pih lé. Dudoe geukheun lé Ibrahim bin Adham. Óh watée droeneuh neupeubuet maksiet, Allah Taala na geukalon droeneuh peubuet maksiet? Hai geukalon. Man keupeue neupeubuet maksiet bak teumpat nyang geukalon lé Allah Taala? Man ho jipeujak? Hai neumitalah teumpat nyang hana geuteupat lé Allah. Man ho kujak nyang hana geuteupat lé Allah Taala? Oh, nyan bék na tanyong bak lôn, ka tanyong bak abu keuh. Ha, ka tanyong bak droe keuh. Meunyoe droe keuh ka akui hana teumpat dalam donya nyoe keucuali teumpat nyang geujok lé Allah. Hana teumpat tamuphom daripada peunglihatan Allah Taala. Basirah Allah Taala leungkap seupanjang masa. Hana nyang teusöm dalam pandangan Allah Taala. Tayakin tateupeue lé geutanyoe, pakon tapura-pura hana teupeue? Malaikat geucatat geutanyoe, ho nyang tajak na ratik-ratik sajan teuk. Dum malaikat geungieng buet geutanyoe nyan sibagai saksi di ateueh geutanyoe donya dan akhirat. Allah Taala geukalon tanyoe ho tajak, pat taduek, peue teuma tapeugah, peue teuma tapeulaku, kan geuteupeue mandum lé Allah. Tabeudôh geutanyoe tapeubuet maksiet ikeue Allah. Ci pike siat naseuhat teupeu hana. Ku hana geuteupeue lé Allah Taala tanyoe tapeubuet salah nyan, ku hana deuh geungieng. Nyoe nyang geuyue ingat. Tanyoe tapeubuet maksiet beungéh that Allah Taala, tamupat lam donya nyoe, ku Allah Taala hana geuteupeue nyang tanyoe tamupat. Di sampéng malaikat, di sampéng Mungkar Nangkir taduek, tabeudôh tapeugah keu gob, di sampéng Malik Maut, Malik Maut geungieng nyang keuneuk tampa hana idin. Nyang malaikat tapeugah cukôp beungéh gata tanyoe peubuet maksiet, tapi hanjeuet geucok keusimpulan. Hanjeuet geucok tindakan hana geupeuidin lé Allah. Nyan teubeutôi jih ka meugrak jaroe, meunyoe geuteupeue ateueh inan nyan ka meusaboh rumoh meugom teuh. Hana, han geubri lé Allah Taala lagée-lagée nyan bak malaikat. Geubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk beurtaubat. Neukheun lé Ibrahim bin Adham, meunoe Teungku mantong. Meunyoe droen galak mantong neupeubuet maksiet, nyan ureuëng nyan rab-rab hana sadar geuh lé, nafah geuh rab-rab teugleueng, kareuna beutôi-beutôi ya ka beutôi-beutôi keuneuk taubat. Sabab ureuëng teukeunong taubat nyan seungkak geuh, meunyoe meunyeusal di ateueh keusalahan, nyan hangeueb geuh. Ha, lagée-lagée keuneuk abéh nafah geuh, geusambong lé Ibrahim bin Adham. Hai Teungku, nyoe meunyoe droen reuncana neuk peubuet maksiet, peubuet ju. Sabab droen nyan ka ék neutanggong jaweueb. Cuman harapan lôn meunoe mantong. Meunyoe droen neuk peubuet maksiet, bék neupeubuet maksiet bak teumpat nyang hana, meunyoe teukeudi neupeubuet maksiet, neupeubuetlah bak teumpat nyang hana geuteupat lé Allah. Neuci peubuet desya bak teumpat nyang hana geukalon lé Allah. Neuci peubuet desya bak teumpat nyang hana deuh geudeungoe su droen lé Allah. Neuci peubuet maksiet bak teumpat nyang hana geuteuho seutôt droen lé Allah Taala. Geujaweueb lé ureuëng nyan, nyan ata nyan hana mungken. Kareuna Allah Taala geuteupeue mandum peue nyang na bak hamba. Meunyoe droeneuh teupeue, Allah Taala geuteupeue mandum nyang na bak hamba, pakon droeneuh neuseungaja-seungaja peubuet desya? Hana treb lheueh nyan pingsan ureuëng nyan. Kareuna syok, teurlalu takot deungon azeueb Allah, pingsan. Hana sadar-sadar. Dudoe ka padum-padum jeuem keumudian sadar. Ka geubleuet mata, leumoh-leumoh that ka. Leumiek pha, leumiek teuôt, leumiek atot. Kareuna teumakot di ateueh desya nyang ka lheueh geupeubuet, meunyoe han geupeumeu'ah lé Allah. Beutôi-beutôi meunyeusal geuh. Ie han leupah lé geujieb, karena ka brat that leumoh, geubi makanan han leupah lé geungeut, karena gobnyan ka brat that leumoh. Nyan disinan akhirnya meuninggai. Karena terlalu takut nyan hana geupeumeu'ah lé Allah Taala, nyan ka geutobat Iblih, nyan tobat nasuha. Ka geumeusumpah-sumpah lé, meuninggai gitu. Ha, tapi nyan hana sempat bertobat lom. Artinya na geucok ata gob keu lom galakée meu'ah. Tetapi gobnyan bak ah watée geudeungoe naseuhat nyang neupeugah lé Ibrahim bin Adham, beutôi-beutôi teupukul gobnyan. Salah gobnyan nyang ka luar biasa, hana geuteupeue peugah malée ngon Allah Taala. Ha, hana geuteupeue peugah brat gobnyan deungon tanggong jaweueb donya akhirat ngon Allah Taala. Meuninggai gobnyan. Nyan geukheun meuninggai dalam taubat. Neupeumeu'ah. Artinya, di saat meunoe keujadian, meuikat deungon pembicaraan geutanyoe beungoh nyoe nyang teungoh geupeurunoe geutanyoe. Na hak tanyoe bak ureuëng laén, baik nyan hak keuhidupan ataupun hak maliah, na hak hareuta. Na ureuëng nyang meuutang bak geutanyoe han bayeue-bayeue, nyan hana geubi jak meupeuke, hana geubi jak meudawa, hana geubi jak jak u rumoh. Pakon han geubi? Karena salah. Na ureuëng nyang meuutang bak geutanyoe hana bayeue-bayeue, nyan ka geuyue jak u rumoh geuyue meupeuke, ka geuyue kheun barang-barang kapeue. Meunyoe ka lheueh tapeugah hana ibayeue, meunyoe dalam donya nyoe, dalam nanggroe geutanyoe na teumpat talapor. Talapor bak ureuëng tuha gampông lah tayue peuingat, tayue jok tanyoe tanyong peureulée. Ha, ka lheueh geupeuingat lé ureuëng tuha hana ipeureumeun, geudong ipeugah bak peulisi. Nyang jak peugah rata sagoe hanjeuet. Ha, nyan tapeugah bak keuchik, meuseu tapeugah bak teungku imum, jih hana ibayeue utang lôn. Nyan peue kon mupat nyan, mupat peugah keu gob nyan. Na geujak han geubi peugah-peugah. Meunyoe teukeudi hanjeuet peugah, ka hana iteupeue lé ureuëng. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe beunar tamita keubeunaran, na izin karena ingin menegakkan kebenaran. Teutapi upat teutap upat. Nyang ka lheueh tabeuet nyang ka u likot, puasa nyang ka u likot, na upat nyang jeuet untuk menyelesaikan perkara agama. Ha, untuk tapeutupat huköm Allah. Teuma nyang gét kon tapeuglah laju keudeh. Ha, masalah hak ék nyan lôn pih hak ék urôh. Nyan na peugah bak lôn, hai pike ya biya meunyo meunan-meunan. Hai pike, bèk neupike. Ha, droe meunyo meunan-meunan, hai kuah beuet lé, bèk neujak. Ha, deuh tabeuet ka makin seunang, makin susah, teuka leubuh buku nyang na gadôh, icok lakoe-lakoe teuh lé gob. Aneh na gob icok lakoe gob, icok lakoe droe jih. Ha, ci pike lé keuteuntuan pakriban. Tanyoe ka lheueh tameunikah, na lakoe ateueh. Nyan lakoe geutanyoe, meunyoe tanyoe tok sidroe peurumoh geuh, nyan lakoe tanyoe mantong po lhèe droe teuh. Bèk tapeugah tanyoe, lagèe hana agam laén. Kayak cok lakoe lôn, kayak cok lakoe, bukon ureueng leupah lakoe gob. Pane leupah lakoe gob, lakoe droe. Sabab ureueng agam nyan geupeu izin meunikah dalam agama peuet boh. Masalah akai geuh nyan brok nyan hai tahuköm nyoe. Ha, nyang jeulaih dalam agama geupeu izin. Ha, meunyoe lagèe nyan cara, peue nyang na teugadôh. Bèk ilèe tapeugah nyan gadôh nyawöng, tapi gadôh hana nyang beurtahan bak geutanyoe. Ata nyang na bak tanyoe nyoe nyang ka geubri lé Allah Taala siat, geuyue jaga beuseulamat geutanyoe donya dan akhirat. Ha, makanya han geubi barangkaho. Meunyoe jeuet keu mujadalah, meumasalah, musibah leubeh rayeuk. Ka lheueh talapor sidroe dua hana seuleusai. Hana maté teupih, geubi laén lé Allah Taala. Ya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna abghadha rajul ilallahi ta'ala aladdul khisam." Artinya, bermula yang terlebih benci seseorang manusia kepada Allah Ta'ala, yaitu orang yang sangat kuat berkelahi.